إلى حضرة النبي سيدنا المؤلف. أعوذ بالله من الشيطان. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيد السادات قطب البداية والنهايات خليفة الله في خزائن الأرض والسماوات وعلى آله وصحبه ما دامت السادات والغادات صلاة تفتح لنا بها أبواب الخيرة والسعادة في دار الدنيا وفي دار المعاد وبارك لنا بها في عمرنا وبرزقنا وفي أولادنا وعلى إخواننا من المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات أينما كانوا في جميع الجهاد والبلاد وتنجينا بها وإياهم من جميع الأهوال والآفات ومن شر الحياة وشر الممات يا والي الحسنة وقاضي الحاجات. قال المصنف رحمه الله ونفعنا به وبجميع علومه في الدارين آمين. الحديث الثلاثون. Hadis yang ke-30. Kita ulangi sedikit nah. Al-haditsus salasun, hadis yang ke-30. An Amir bin Rabi'ah anin Nabi alaihi salatu wasalam annahu qala. Nabi kita bersabda, jar Nabi, idza matal abdu, apabila mati seorang hamba. Ini siapa aja umum orangnya asal Islam. Wallahu ya'lamu minhu syarran, dan Allah itu mengetahui bahwa orang tadi ada kebaikan, ada keburukan. Nah, keburukannya pun Allah tahu. Wa qala an-nasu khairan, sedangkan manusia yang hadir waktu itu berucap akan yang orang yang mati tadi akan kebaikan. Jadi Allah melihat mengetahuinya jahat, tapi manusia di sekitarnya yang hidup menyambat bahwa orang ini orang baik. Yaqulullahu ta'ala lil malaikah, maka Allah pun memutuskan dan berfirman kepada malaikat, ya Allah Ta'ala, yashhadu, wahai malaikat saksikanlah, qad qabiltu syahadata ibadi, sungguh aku lebih memenangkan akan kesaksian hamba-hambaku yang lain itu. Nah, ku terima artinya ku menangkan kesaksian hamba-hambaku itu. Ala abdi, atas hambaku yang mati tadi. Wa ghafartu, dan aku ampuni li abdi, bagi hambaku yang mati tadi, ma ilmi bih, padahal aku tahunya jahat. Nah, jadi di sini ada sebuah pesan tersirat. Amun kawa kita hidup itu dikatujui orang. Jadi orang tuh dengan senang hati waktu kita mati berucap, oh sidin tuh baik benar ya. Sidin tuh panulungan benar di hidup. Pangurihingan benar, gua sudah panulungan, pangurihingan. Oh sidin tuh jaga tujuh benar sembahyang berjamaah aja. Nah, sambat pulang bagus pulang dulu, Pak. Jadi bila orang tuh katujuh, biasanya tak keluar di montong waktu kita meninggal dunia. Ucapan-ucapan yang bagus. Nah, maka ucapan yang bagus ini menjadi apa? Pertimbangan Allah Ta'ala untuk mengampuni dosa-dosa kita tadi. Bahkan hadis yang terdahulu, ya kalau pengen ngajar malam Kamis semalam, minimal 2 ikong. Ya kan, yang berucap kayak itu tuh, apalagi memberataan. Jadi bukan hanya yang isyhadu yang khair-khair itu lah, jadi harus dipahami juga khair itu apa maksudnya. Jadi sampetin mengabaikannya pandir kalau digamhigar pandir. Oh, orang tuh orangnya ahli ibadah di kita. Itu jangan khair. Karena menyahut si khair pun nya. Jadi ya seikung pulang sidin itu penyedekah benernya. Bila betul tukar ka warongko sidin asulannya tuh beriakan sidin aja. Nah, itu maksudnya. Nah, al-hikayatun, ada suatu cerita. Fis zamanil awal, pada masa-masa pertama. Bahari aja kita. Kana rajulun, ada seorang laki-laki. Sahibu hiyalin, orang ini ketujuh mun manipu kada jua pang cuma dang sanak manipu itu apa? Mamintari. Nah, gitu.
Mun manipu kada jawab cuma memintari. Behilah katujuh. Hilahnya ada hilah yang bagus ya Allah. Cuma ada yang hilah yang kada terpuji. Contoh hilah kada terpuji nah. Kita nih orang sugih. Isok sampai haul sudah setahun dan hisap kita sampai duitnya banyak. Nah, malam ini dariakan duit yang banyak tuh lawan bini kita. Wahai biniku, istriku yang cantik jelita. Ini nah hartaku beratkan ku beriakan lawan nyawa. Habis beratan, ku terima gitu. Jadi harta yang bini, maka isok laki ini miskin. Kada wajib bejakat lagi orang miskin. Nah hartanya. Orang miskin, kada wajib zakat. Nah, setelah sehari kemudian atau seminggu kemudian atau 2 hari atau sehari kah, jadi yang bini pulang, ulun beriakan pulang lawan pian ka aing. Terimanya pulang, tetapi kada wajib zakat. Kenapa? Hanyar sugih. Paham lebihan nek. Nah, itu naranya hilah juga. Cuma hilah yang kada bagus. Nah, sama nang ini hilahnya kada bagus naranya. Jadi Allah Taala kena berhilah juga. Jadi kena dibuat Allah Taala dalam drum. Di mana Allah Taala drumnya. Jadi memprotes saya, kenapa ulun ya Allah maklum bagus saja. Biar apa? Menam nyawa, menam drum. Nah, kayak itu jadi kita hati-hati. Kada kawa manipu Allah Taala atau kada kawa. Tak paham Allah pada kita. Fi zamanil awal kana rajulun sahibu ya Ibrani ketujuh bahilah yang kada bagus tadi. Sumya bi ismihi wa qalu fulan at-tarrar. Bahkan si dintu bagelar tarrar. Tarrar ini ya tadi ketujuh memintari orang. Sampai-sampai galarnya tarrar ketujuh memintari orang. Wa kana yadkhulu suqa wa yakhda'un nasa. Dan orang ini ketujuh di pasar kunyuk-kunyuk melilihati wajah-wajah baru siapa yang kada patuh lagi lawan inya agar ditipunya. Nah, wa yakhudhu rajulan min ahli rasdah. Suatu hari orang ini bertamuan lawan laki-laki yang kada di daerah Paris. Paris itu Al-Farisi. Oh, ini ya Iran. Lain yang Paris yang London tuh lain lagi lah. Wa yusallimu alaihi wa yusabihuhu. Lalu memberi salam, bagus benar. Tutur bahasanya Assalamualaikum yusabihu wa yusabihuhu, dan menyalami pulang. Yang ketujuh memintari nih. Wa yaqulu, dan nya berucap anta sadiqu abi, pian ini kawan abah ulun. Pian ini kawan abah ulun. Wa uridu an udhayyifaka al-yauma, ulun hendak benar menjamu pian hari ini. Nah, pian kawan abah maka ulun sudah meninggal, maka disuruh kita berbakti ulang kawan abah ya Allah. Wa yaqulur rajul, biar laki-laki tadi, laki-laki kita tuh orang ini pinanya. Ana la arifuka, aku kada pinan dulu lawannya mah. Wala arifu walidaka, dan kada pinan nujul abahnya wa. Wa kana yaqulu tarar ini kan orang sudah mahir. Jawab jawaban. Jil si tarar tadi, kat kunta sadiqa abi. Bujur nah, pian dasar bujur kawan abah ulun. Pala'allaka nasita, mungkin pian kada ingat. Wa manasitu anak, ulun ingat benar. Ujar yang ini nih. Ayaqulu udayyibu lillahi ta'ala. Ulun wayah ini hendak menjamu pian karena pian kawan abah, dan ulun menjamu pian tu lillahi ta'ala karena Allah Ta'ala. Malihat pina tulus benar, lalu wayah hakun, lalu berdua-dua masuk. Wa kana yadkhulu hanutur rawas. Lalu laki-laki yang si tarar tadi, yang ketujuh mintari tadi masuk ke dalam semacam kayak warung lah. Warung rawas tuh orang berjualan kepala kambing, kepala sapi, kepala anu yang sudah masak. Nah, itu termasuk makanan istimewa itu di sana. Wa kana yastari rasa wal khubza wal at'imata, dan sidin pun manukar lawan kepala tadi sabucingan kepala, roti, itu pulang makanan-makanan yang lain lengkap tuh Bang, nyaman. Wa kanat adatul baldati la yu'addil mushtari az-zamana illa ba'da al-akli. Dan kebiasaan orang di sana kada langsung bayar. Bah makan hanya bayar. Nah, lalu disuruh ngai di warung makan.
makanan berdua. Falamma akala ta'ama wa lam yabqa illa luqmatan aw luqmatani. Manakala haratan makan, kencang yang si restak makan. Pokoknya ukuran 2 kali 3 suap pada yang tamu ini nih. Kencang. Imbah tinggal sisa dua suapan kana yakhruju tarar li'illatil baul aw bihilatin ukhra. Bapak ada permisi lawan bak kami dulu di sini. Bapak ada bak kami. Kita tinggal 2 suap lagi. Ulah ada bak kami dulu nah. Wa idza arada dhaif wal khuruja. Sekalinya ada congol-congol lagi. Ada congol-congol lagi. Si Taror tadi. Nah, lalu si tamu tadi kan tunggu makan kan dicurigai, hendak keluar. Wa idza arada dhaif wal khuruja kana yahudur rawas. Kana yahudur rawasu. Lalu si yang tukang warung yang berjual kepala sapi yang nyaman dari ini ikuti tangannya. Ujar yang tukang warung. Wa yatlubu minhu samana ra'si wal atimah. Lalu Jasidin nyawa jangan keluar dulu, belum bayar. Bayari dulu. Ayakulu ujar si yang tamu tadi, ana dhaifu fulan. Ulu ni tamunya si anu itu. Inya yang membayari. Wa yaqulu rawas ujar si ampun warung, inni la adri man ad-dhaifu wa man al-mudhayyib. Aku ni kada tahu urusan siapa yang jadi tamu, siapa yang menjamu, kada tahu. Yang penting bayar dulu. Nah, fala buddali min tamanil atimah. Maka kada nyawa harus bayar lawan aku harga makanan beratan tadi. Nah, maka bayar di sini. Lalu akhirnya maka banyak tuh yang bayarannya kalau yang macam pesanan deh. Nah, itulah cara hidup si Tarrar tadi. Artinya membunguli orang galian. Membunguli orang. Wa amda umrahu dan si Tarrar itu menghabiskan umurnya ala hadhil hilah atas keadaan memintari orang gawian. Jadi hidupnya Sidin mencari pemakan, mencari rezeki kayak itu dan terkenal Sidin tuh kayak itu. Nah, falamma marida at-Tarrar manakala si Tarrar ini garing. Kan ujung-ujungnya manusia ini pecah garing maut mati jo ya kok. Nah, manakala hendak garing dan garingnya tadi maradul mauti, garing yang membawa kepada kematian Sidin. Sidin ini menyangka aja sudah. Mun pinanya garing biasa kan kada kayak ini Sidin. Ini garingnya pindah ketahuan. Pindah model kayak bisa kada sihat lagi tuh. Jadi manakala Sidin curiga bahwa Sidin agar habis umur, istajara rajulaini. Lalu Sidin mengiau 2 orang laki-laki. Sidin upah. Kullu wahidin minhuma bidinarin. 1 orang 1 dinar. Dinar ninto 1 dinarnya ninto kurang lebih 4 gram emas. Kalau ada salah lah. Lebih sedikit. 1 gram berapa? 500 lah. Udah tuh harga emas nah. Anggap 500 gen lah. Berarti 2 juta ya Allah. Nah, saya hitung 2 juta. Wa atalahuma dinara ini. Lalu karena berdua lalu 8 juta anggaplah 5 juta seorang ya kalau harga naik emas ya lah. Waqala jadi 10 juta Sidin mengeluarkan duit nih 5 juta seorang. Waqala ujar si yang hendak meninggal dunia yang si Tarrar tadi, idza namutu apabila kini aku sudah matilah. Aku ini parak sudah nah. Waqula kalian berdua berucap khalfa janazati di belakang jenazahku. Ucapannya nangka ini nah, skenario nya sudah khusus Sidin. Ni'mar rajulu hadza, sepaling baik laki-laki di kampung ini orangnya. Ucapkan nyawa itu. Kana rajulan solihan muhsinan. Orangnya laki-laki yang salih dan ketujuh berbuat baik. Itu ucapannya. Nyawa berdua nangka itu berucap wala tatrukani dan jangan ampih berucap tetap di belakangku, di belakang jenazahku kaina hatta tarji'a min dafni sehingga engkau sudah bulik dari mematak aku. Artinya sampai ke kubur aja kita. Ucapannya itu aja. Ini laki-laki yang baik, orangnya saleh, ketujuh berbuat baik. Yang berdua tadi diupahnya aku naik. Jadi berdua tuh bocor nang itu. Malaikat kada tahu urusannya ya Allah. Ini kata urusannya malaikat. Nah, itu anunya. Falamma mata manakala sudah dipatak sudah meninggal dunia nih. Lalu kana yaqulani khalfa janazati. Yang berdua tadi berucap di belakang jenazah Sidin. Yang waktu dibawa ke kubur tadi ucapannya kayak itu. Ni'mar rajul hadza kana rajulan salihan muhsina. Dihafal dahulu sudah hafalnya. Handap aja ini. Ni'mar rajul hadza kana rajulan salihan muhsina.
Paling bagus laki-laki ini nih orangnya. Ini laki-laki yang saleh, petunjuk berbuat baik. Nah, itu ucapannya. Hatta faragu minad dabni wa raja'u, sehingga orang-orang selesai mengubur dan mereka pun bulik masing-masingnya. Lalu yang berdua tadi pada juga bulik. Nah, kada berapa lawas kan? Wa khalal malakani fi qabri. Masuklah dua malaikat ke dalam kuburnya. Dia salahu untuk mengintegrasi ini ya, kalau yang menerbuka segala macam berdua tadi untuk menanya lawan yang tarar tadi nih. Sekalinya pas hendak menanya itu pasami'a nidaan. Lalu kedua malaikat itu mendengar suara tuh nyaring. Pokoknya suaranya bunyi kayak ini nah. Utruka abdi. Kalian tinggalkan hambaku ninto. Jangan ditanya maksudnya. Kalian tinggalkan hambaku ninto, kalau usah ditanya. Innahu asya bil hilah, sebab inya lagi hidup memang waktu hidupnya bil hilah, pamakannya tuh yang memintari orang bang. Wa mata bil hilah, tapi matinya memintari juga sama. Bunyi suara kayak itu. Jadi hidup ketujuh hilah, matinya bihilah. Ghufira litarar, maka diampuni si tarar tadi bisyahadati syahidaini, dengan kesaksian dua orang saksi. Wa in kana ma'juraini, sekalipun keduanya orang yang diupah. Nah, tahu sudah rahasianya nih. Yang berduitnya tahu sudah bisa, tahu sudah rahasianya. Upah 40 hikong di belakang. Nah, itu maksudnya. Jadi khair-khairnya itu ada lebih spesifik kalimatnya itu. Harus kita pahami maksudnya betul-betul dari hati kita nih. Orang ini baik, orang ini sambat ya itu. Apalagi keluarga kita sambatnya kita nyaringi sambil di Bapak di Pandir waktu berbuat di apa tuh ngarannya helikopter kan apa yang ngong bunyi itu apa. Nah bulan sambil berbuat di situ. Nah ada berdua tiga situ loh kepandiran kita. Si Dinip orangnya bagus benar, pengurusingan benar. Karena tapi penjadikan gak ada aja. Udah tahu orang pemanggungannya lah. Nah itu maksudnya. Sampai 2 ikung minimal yang bocap nang itu, maka dapat ampunan Allah. Nah, itu. Ini menunjukkan pemurahnya Allah Taala. Apalagi mun orang tuh kada basalang diupah. Dasar inya yang dasar kesaksian seorang. Ya kalau coba kita lihat guru-guru kita tuh kayak guru sekumpul di bahkan banyak berapa ratus berapa juta yang memuji. Nah. Jadi memandang hadis kayak ini berarti luar biasa benar nyamannya sih ya kan. Al-hadisul hadi wa salasuna, hadis ke-31. An Ibnu Abbas radhiyallahu anhu annahu qala, dari Ibnu Abbas radhiyallahu anhu, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Nabi kita bersabda, ya Nabi, yadfa'ullahu ta'ala al-bala an ummati biman shalla amman la yusalli. Allah menolakkan bala dari umatku itu bisa babiyah, dengan sebab ada orang yang mau sembahyang 5 waktu. Amman la yusalli, di kalangan orang-orang yang meninggalkan sembahyang. Jadi sekampungan nih. Mau dihitung-hitung banyak yang kada sembahyang. Tapi karena masih ada yang mau sembahyang 5 waktu, maka selamatlah kampung. Padahal ujar Nabi, walau istama'u ala tarki shalah, seandainya sekampungan sepakat babarataan kada mau sembahyangnya 5 waktunya, kosong masjid, kosong langgar, ala tarki shalah, ada mau sembahyang, manadarahumullahu tarfata ain, Allah kada memandang dengan rahmatnya walaupun sekejap mata. Seandainya sepakat tuh sekampungan kada ada yang sembahyangannya yang 5 waktu nih, maka Allah Ta'ala kadang memandang dengan rahmat walaupun sekejap mata. Artinya turun bala tuh. Makanya kita bila melihat orang rajin sembahyang, bersyukur kita sudah pangulir ya kalau orang yang kayak itu yang menyelamatkan kita. Sama nang kayak majelis taklim ini nah. Satu buah majelis taklim maimbangi 70 tempat maksiat. Seandainya maksiatnya tadi tempatnya 71, turunlah bala. Amun majelis taklimnya hanya 1. Imbangannya 1 majelis taklim, 70 tempat maksiat. Maimbangi manahan supaya bala jangan turun tuh. Nah, jadi kita dilihat ya dihitung-hitung di kampung tuh. Bila tempat maksiat 71 tambah majelis taklimnya jadi 2. Ya kalau masih banyak sisanya bonus dah.
Wa yadfa'ullahu ta'ala biman yuzakki min ummati amman la yuzakki. Dan Allah pun menolak akan bala dari sebuah kampung biman yuzakki, dengan sebab ada orang yang mau berzakat min ummati, dari umatku, amman la yuzakki, walaupun di tengah kalangan orang yang kada mau berzakat lagi. Nah, jadi orang berzakat pun menjadi sebab rahmat Allah turun di sebuah kampung, suatu daerah. Walau istama'u ala tarki zakat ma nadharahumullahu ta'ala tarfata ain. Seandainya bersepakat sekampungan ada mau yang mengeluarkan zakatnya, niscaya Allah kada memandang akan sekampung itu walaupun hanya sekejap mata. Wa yadfa'ullahu min an ummati biman yasumu amman la yasum. Dan Allah pun menolak akan bala dari umatku, ya Nabi nih. Biman yasumu, sebab orang yang mau berpuasa Ramadan. Amman la yasumu, di tengah kalangan orang yang kada mau lagi puasa. Walau istama'u ala tarki shaum, seandainya sepakat sekampungan kada mau puasa Ramadan, ma nadharahumullahu tarfata ain. Niscaya Allah kada memandang kampung itu dengan rahmat walau sekejap mata. Wa yadfa'ullahu an ummati biman yahujju amman la yahujju. Dan Allah pun menolak akan bala dari kalangan umatku, sebab orang yang masih mau berhaji. Nah, munnya sudah mampu. Amman la yahujju, di kalangan orang-orang yang mampu tapi kada mau berhaji. Mampu aja sudah. Duitnya banyak sudah. Begini berapa kali sudah haji kada hakun. Walau yasma'u ala tarkil haji, seandainya ada mau sakampungan sepakat kada mau berhaji, ma nadharahumullahu tarfata ain, maka Allah pun kada memandang kampung itu walau sabalah, walau sekejap mata. Nah itu. Wa yadfa'ullahu an ummati biman yujammi'u amman la yujammi'u. Dan Allah pun menolak akan bala dari kalangan umatku biman yujammi'u, sebab orang yang mau sembahyang Jumat, amman la yujammi', di kalangan orang-orang yang sudah meninggalkan Jumat. Ini banyak sudah orang kada Jumat lagi ini. Lihat ya. Di rumah kita dulu kan jangan lihat rumah orang kada berjumahat. Sebenarnya tuh bala turun kalau zaman umat-umat terdahulu, zaman nabi-nabi terdahulu, itu bala langsung turun. Cuma Allah Ta'ala memandang nabi kita. Nah, maka bala itu kada langsung turun. Sebabnya nabi menjelaskan itu dia, sebab masih ada di situ yang mau berjumahat. Walau istama'u ala tarkil jumu'at, seandainya mereka sepakat ada menggawi lagi Jumat, ma nadharahumullahu tarfata ain, maka niscaya Allah pun kada memandang walau sekejap mata saja. Wa huwa qauluhu ta'ala, inilah firman Allah Ta'ala, ujar nabi kita nih, walau la daf'ullahi an-nasa ba'dahum bi ba'din fasadatil ardu walakinnallaha dzu fadlin 'alal 'alamin. Seandainya Allah Ta'ala kada menolakkan bala, kada menurunkan bala terhadap manusia dengan sebab masih ada yang bagus, niscaya binasalah bumi ini sudah dengan adanya yang banyak maksiat tadi. Walakinnallaha dzu fadlin 'alal 'alamin, tapi Allah itu Maha Pemurah. Maha Pemurah. Haitsu afa, yang mana Allah Ta'ala itu memaafkan. Wa tajawaza, artinya kurang lebih aja tajawaz ini memaafkan juga sama. Tajawaz ini mengampuni, memaafkan, kurang lebih. Biman yusalli, sebab ada orang yang sembahyang. Amman la yusalli min ummati, padahal di kalangan mereka itu ada yang kada sembahyang dari umatku. Nah, sebab ada yang sembahyang, sebab ada yang masih mau menuntut ilmu, sebab ada yang masih berbuat baik, aman kampung. Wahukia, nah diriwayatkan ada kisah cerita anna Fudail bin Iyad rahimahullahu alaihi. Fudail bin Iyad ini seorang pemuka wali Allah Ta'ala. Nah, seorang pemuka wali, orang tokoh tasawuf sini. Cuma sidin ini asal muasalnya termasuk karena dahulunya sidin min qutta'it tariq, termasuk perampok, bahkan pimpinan perampok. Fudail bin Iyad ini pimpinannya, artinya bosnya kita. Sekalinya ujung-ujungnya jadi wali Allah. Maka bukan wali sekadar wali biasa, termasuk pemuka wali. Fudail bin Iyad ini ajar guru bahari kandal yang awaluhu khusus wa akhiruhu khusus. Nah, ada Allah kayak itulah. Awaluhu khusus wa akhiruhu khusus. Banyak manusia-manusia yang asalnya
awal-awalnya kada bagus, tapi ujung-ujungnya orang yang berisi kelebihan istimewa di sisi Allah. Kada tahu kita finalnya itu nah kayak apa. Sebaliknya ada juga yang asalnya bagus, ujung-ujungnya jadi laknatullah iblis. Ya kalau iblis itu asalnya bagus banget. Jadi sebabnya satu aja sih. Kenapa orang baik ujungnya menjadi kada baik? Satu sebabnya kita baca sejarah iblis. Jadi tidak akan pernah kebaikan itu menjadi kebaikan yang menetap sampai ke ujung, sampai ke final. Ada mau jadi bujur-bujur kebaikan sampai ke final bila kebaikan itu dilakukan oleh orang yang hatinya ujub. Makanya diwajibkan kita belajar tasawuf supaya hati kita terlepas dari ujub. Karena dari ujub ini kita bisa jadi takabur, riya dan lain sebagainya. Ujub ini embrionya penyakit hati. Cikal bakal jadi penyakit hati yang paling ganal. Ujub itu memandang diri berisi kelebihan. Nah, maka kalau kita begagawi dengan perasaan ada merasa kita bisa kelebihan dengan gawian kita, itu ada berakhir dengan baik. Muhbit ditawabil amal, maruntuh pahala amal. Nah, itu. Lalu wakana yakhruju ila nahiyatin marratan wa ila nahiyatin marratan ukhra. Karena Sidin ini seorang perampok, maka Sidin keluar masuk cari sini keluar masuk hutan lah. Nah, dahanu dibuncu sana, nahiyah itu dibuncu. Dahanu dibuncu situ keluar mengintip orang. Karena jalan belakang hadang pulang mengintip orang mintai orang di situ. Itu maksudnya ujung jalan tuh maintai kita. Sidin ini ya rujuk keluarnya di ujung manakah? Maintai orang lalu nih. Nah, yang mana padang sunyi hadang Sidin. Hatta kana yaqba'u tariqa 'ala nas, sehingga Sidin ini menghadang manusia di tengah jalan. Berarti napa basic kelebihannya jagau. Sidin ini gagah orangnya. Lagi pimpinannya kan. Wa kana dzata lailatin. Nah, suatu hari, suatu malam. Wada'a ra'sahu, Sidin barabah mandak kepala Sidin fi hujri gulamihi, di asuhan anak Sidin. Nah, jadi barabah Sidin di asuhan anak Sidin nih, berabah. Idh dhaharat qafilatun, sekalinya lalu sebuah rombongan kafilah. Falamma danau minhu wa khafu wa qalu, manakala baparak lawan tempat Sidin barabah tadi, mereka berhenti di situ. Rombongan tadi wa qalu, dan mereka berucap ujar buhannya yang ini, inna fudail huna ma'a hasmihi. Fudail di sini biasanya jagar menghadang kita, menghadang rombongan. Rupanya di antara kalangan rombongan ini ada yang sudah patuh, tahu aja kita nih. Di sini biasanya dicegat orang bila kita lalu di sini. Nah, biasanya fungsi Fudail terkenal perampok juga sudah. Jadi di tengah-tengah masyarakat terkenal Fudailnya perampok. Ma'a hasmihi, bersama pengikutnya. Pakai panasna, siapa kita? Sebab kita nih insya Allah pasti sudah dihadangnya. Lagi malam melihat kita rombongannya berbawaan, katanya menghadang sudah. Nah, baqalat thaifatun minhum wa hum salah satu nafar. Berarti kafilah itu lah berombongan-rombongan. Misalnya segerubak ada 2 orang. Karena gerubak sebetulnya ada 3 orang. Gerubak sebetulnya ada 5 orang. Digabung gerubak-gerubak itu kafilah namanya. Satu gerubak nanti ada satu rombongan, satu gerubak ko minhum wahum salah satu nafar, ada 3 orang laki-laki di situ yang punya tawani itu. Nah, ujar yang 3 orang laki-laki tadi, lana annarmiya sahman, karena kami yang memanahnya. Yang tawani ini berucap nih, in waqa'a, apabila karena panahnya mati, mararna, hanya kita lewati. Wa illa raja'na, bila kita panah luput-luput terus, lubulit kita jadi. Nah, lalu maintai ketahuan sama-sama mintai nih. Melihat paroma haduhum lalu seikung di antara yang 3 tadi. Ramanya asal makna melimpar. Cuma karena ini panah yang dilimpar berarti memanah artinya. Ya Allah,
Maka memanah si salah satu mereka siap-siap memanah, tapi sambil memanah wa qara'a qaulahu ta'ala sambil membaca ayat Quran. Yang laki-laki tadi nih, rupanya bon pondokan biasa kalinya nih. Hafal Quran sambil memanah bacaan. Nah, bacaan pertama nyaring. Kenapa nyaring? Sambil takutan bang hati. Terkenal kan Fudail Jabgaul. Jadi sambil mengitir lalu nyaring suara. Alam ya'ni lilladzina amanu an takhsha'a qulubuhum li dzikrillah. Artinya apabila jua ini bahasa ulun aja lah. Kurang lebih ini artinya kurang lebih apabila jua orang-orang yang sudah beriman lawan Tuhan nih mau sadar hatinya karena ingat lawan Tuhan. Nah kayak itu tuh kan sindiran nih artinya Fudail ini kan orang Islam juga apabila juga mau sadar itu tuh lawan Allah Ta'ala nih apabila juga mau sadar mendengar nang kaya itu ayat Quran yang dibacakan tadi nih fasaha Fudail sayhatan takuriyak Fudail dengan sebuah teriakan yang nyaring. Nah anak-anak dapat hidayah bakuriyak wa kharra maghsyian alaih dan pingsan. Nah pingsan. Kepala perampok pingsan. Fadhannal gulamu annahu asabahu sahmun. Gulam, anak sidin yang di asuhan sidin, apa yang sidin beberapa di asuhan anak tadi nih, menyangka si Fudail ini karena panah. Pingsan tadi. Nah, kan orang memanah nih, lalu faja'alahul gulam yatlubuhu min fi jasadih. Lalu si anak sidin tadi malah lihat dia. Mana nih panah-panahnya nih ada nih pingsan ini. Kan malam loh ada beli sekil lah. Ada tahu. Nah, falamma afaqa manakala siuman artinya setumat hajat tuh pingsannya siupnya. Qala ujir si Fudail asabani sahmullah. Aku kada kana panah yang untuk kada yang aku ini kana panahnya Allah. Ya si Fudail ini asabani sahmullah. Menimpa akan aku panahnya Allah. Itu hidayah. Sekalinya rama asaniyu sahman. Kan tadi 3 orang laki-laki nih. Laki-laki yang kedua pulang memanah pulang sekalinya. Wa qara'a qaulahu ta'ala berucap pulang dengan ucapan bacaan ayat Quran. Itu kayak rombongan pondokan juga ini nah. Ucapannya nangka ini sebetulnya fafirru ilallah innilakum minhu nadhirum mubin. Kembalilah kalian kepada Allah dengan cepat. Sesungguhnya aku bagi kalian nazir memberi peringatan, mubin menjelaskan mana baik dan mana yang buruk. Nah, fasaha Fudail bin Iyad sayhatan asyadda minal ula. Tak kuriak pulang Fudail ini dan kuriakannya lebih nyaring dari yang pertama tadi. Bahkan siup juga. Faja'alal gulam yatlubuhu aidan. Lalu yang gulamnya anak tadi mencari pulang, ini kana panah pulang sama abah aku nih jadi. Cari-cari pulang. Waqala lalu sidin tadi sadar pulang. Ya gulam asabani sahbullah. Oh kan anak yang menimpa aku ini bukan panah yang tuh luput. Lain ahli memanahnya pun penukan mana ahli memanah ya Allah. Asabani sahmullah menganiakan aku panahnya Allah. Padahal cakanya sidin ini kada dapat hidayah yang pundukan 3 ekor mati sudah tahu. Sidin ini jaga disapat sekali zaman nyata turun anak buahnya ya kalau. Nah, sedang anak buahnya itu kada bergerak kenapa? Karena sidin belum beri perintah lagi. Parama sekalinya memanah pulang asal isu yang ketiga. Rasa-rasa belum hati aku nih ujar yang bertiga ini kita panas sekali lagi nah. Bisa tadi luput tadi kita lo punya nyawa yang mau kana lalu yang ketiga memanah wa qara qaulahu ta'ala sama ucap pulang lawan firman Allah Ta'ala sambil bermanah tadi nih yakin biolog bon dasar hasil pendukan bon ini nih wa anibu ila rabbikum wa aslimu lahu min qabli ayyatiyakumul azab tsumma la tunsarun wa anibu kembalilah kalian kepada Tuhan kalian dan serahkan diri kalian kepadanya sebelum datang kepada kalian azab kemudian kalian tak tertolong lagi. Nah itu bunyinya. Fasaha Fudail sayhatan asyadda minal ula wasaniyah. Takuriyak pulang Fudail lebih nyaring, lebih histeris daripada teriakan pertama dan kedua. Baqala li gulamihi lalu berucap si Fudail tadi wa hasmihi dan kepada pengikutnya yang sudah mengintai banyak tadi. Apa ucapan Fudail? Irji'u kullakum. Kalian sudah berbulik ke markas masing-masing ada jadi mahadang itu. Dosa. Fa inni nadimun ala ma faradtu. Karena aku sudah menyesal atas gawianku yang kada baik bahari.
Ya sidin. Bertaubat sidin masuk. Imbah mendengar 3 ayat tadi. Laqad dakhala fi qalbi khawfuh. Masuk ke dalam hatiku takutan lawan Tuhan. Fataraktu ma kuntu bihi, dan aku pun hendak meninggalkan pekerjaanku yang bahari. Nah, itu Fudail bin Iyad. Wa tawajjaha nahwa Makkah, lalu sidin berangkat menuju Makkah. Niat sidin sambil hendak menuntut ilmu sambil berhaji. Hatta balaga bi qurbin min Nahrawan, manakala sidin sampai mendekati sebuah wilayah naran kampungnya Nahrawan, naran kota inilah. Nahrawan ini ibu kota. Naran kota. Pastaqbalahu Harun ar-Rasyid, sekalinya sampai di kota Nintoy menyambut lawan sidin oleh Raja Khalifah Harun ar-Rasyid. Harun ar-Rasyid kan khalifah yang keberapa yuk? Ngertiin lah. Ingat sekopian nih. Sama dengan dulunya. Harun masuk khalifah sidin nih. Nah, khalifah yang keberapa nih tuh? Cuma lain termasuk Khulafaur Rasyidin lah. Masuk raja aja maksudnya ini. Faqala, lalu berucap si Harun Rasyid, raja yang menyambut. Ujar si Harun Rasyid ini. Faqala, ya Fudail, wahai Fudail. Patuh pangsidin ya kalau terkenal orangnya. Inni ra'aitu fil manam, aku termimpi. Kana mudadiyan yunadi di ala sauti. Ada dalam mimpiku ada orang berkuriak. Kuriakannya nyaring benar. Yaqulu, bunyi kuriakannya, inna Fudail khafallah wa ikhtara khidmatah fa ajibuh. Nah, bakuriak dalam mimpi itu, dalam mimpi si raja nih, si Fudail takutan ini lawan Tuhan dan inya memilih hendak beribadah di lawan Tuhan. Fa ajibuh, maka sambutnya karena hendak masuk ke wilayah engkau, wahai raja nih. Mendengar nangka itu, yang kisah si Raja Harun Rasyid ini, fasaha Fudail sayhatan, histeris pulang si Fudail tadi nih, hampir tak kuriak juga sidin. Orang balik kayak itu, bila tajuk-tajuk pak kuriak. Ada yang sampai mati kuriaknya. Ini sampai mati. Nangkaya seorang wali Allah Taala. Gara-gara sidin diungkai oleh wali seikungnya, tenang kawalian sidin kuriak sidin, sampai mati. Ada nangka itu kisahnya. Wa qala, lalu berucap sidin si Fudail, ilahi wahai Tuhanku, bikaramika, dengan kemurahanmu, dengan sebab kemurahanmu, wa kibriyaika, dan sebab keagunganmu, tuhibbu abdan mudniba, engkau mencintai ulun hamba yang berdosa, kana hariban minka, yang dahulunya menjauh dari pian, berlari dari pian, mundu arba'ina sanatan, semenjak 40 tahun. Berarti umur sidin lebih 40 tahun waktu bertaubat. Nah, jadi selama 40 tahun gawian sing ada bagus, hanyar je bertaubatnya. Wallahu a'lam. Tuntung ya kala. Kita baca ratib ini. فاتحة إلى حضرة الحبيب سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وصحبه ومن والاه وإلى روح سيدنا الحبيب عمر بن عبد الرحمن العطاء صاحب الراتب وشيخه علي بن عبد الله ورسول إلى روح سيدنا الحبيب أحمد بن حسن بن عبد الله العطاء وصولهم وفرعهم أن الله يتغشاهم بالرحمة والمغفرة. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل رأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة والرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المهيمن العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى
يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أعوذ بكلمات الله التامات من شر خلق. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالعلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي. بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة. بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي. بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالعلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله تحصنا بالله. بسم الله توكلنا. بسم الله تحصنا بالله. بسم الله توكلنا على الله. بسم الله تحصنا بالله. بسم الله توكلنا على الله. بسم الله آمنا بالله ومن يؤمن بالله لا خوف. بسم الله آمنا بالله ومن يؤمن بالله لا خوف عليه. بسم الله آمنا بالله ومن يؤمن عليه. سبحان الله عز الله. سبحان الله جل الله. سبحان الله عز الله. سبحان الله جل الله. سبحان الله عز الله. سبحان الله جل الله. سبحان الله وبحمده. سبحان الله. سبحان الله وبحمده. سبحان الله العظيم. سبحان الله وبحمده. سبحان الله العظيم. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. يا لطيفا بخلقه يا خبيرا بخلقه ألطف بنا. يا لطيف يا عليم يا خبير يا لطيفا بخلقه يا لطيفا بخلقه يا عليما بخلقه يا خبيرا بخلقه ألطف بنا. يا لطيف يا عليم يا خبير يا لطيفا لم يزل ألطف بنا فيما نزل. إنك لطيف لم تزل ألطف بنا والمسلمين. يا لطيفا لم يزل ألطف بنا فيما نزل. إنك لطيف لم تزل ألطف بنا والمسلمين. يا لطيفا لم يزل فيما نزل. إنك لطيف لم تزل ألطف بنا والمسلمين. لا إله إلا الله إلا الله. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. لا إله
لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله حسبنا الله ونعم الوكيل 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 ونعم الوكيل اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل أستغفر الله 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 تائبون إلى الله تائبون إلى الله يا الله بها يا الله يا الله بحسن الخاتمة يا الله بها يا الله يا الله بحسن الخاتمة يا الله بها يا الله يا الله بحسن الخاتمة غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا وانصرنا على القوم الكافرين. الفاتحة إلى روح سيدنا وحبيبنا وشفيعنا رسول الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وآله وصحبه وأزواجه وذريته وإلى روح سيدنا بركه المقدم محمد بن العلوي ورسوله وفرعه وذوي الحكم عليه أجمعين وإلى روح سيدنا بركة وصحبه وأطيب بالأنفاس الحبيب عمر بن عبد الرحمن العاصم إلى روح سيدنا علي ابن عبد الله برسول إلى روح سيدنا الحبيب محمد بن حسن عبد الله العاصم ورسولهم وفرعهم وذوي الحكم عليهم أجمعين فمن أرواح الأولياء والشهداء والصالحين والأئمة الراشدين فمن أرواح والدينا ومشايخنا ومعلمنا وذوي الحقوق علينا أجمعين فمن أرواح أموات أهل هذه البلدة من المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات أن الله يغفر لهم ويرحمهم ويحيي درجاتهم في الجنة وينفعنا بأسرارهم وأنوارهم وعلومهم في الدين والدنيا والآخرة. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين حمدا يوفي نعمه ويكفي مزيده يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك سبحانك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك فلك الحمد حتى ترضى ولك الحمد إذا رضيت ولك الحمد بعد الرضا. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين وصلي وسلم على سيدنا محمد في الآخرين وصلي وسلم على سيدنا محمد في كل وقت وحين وصلي وسلم على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين وصلي وسلم على سيدنا محمد حق رسالة الأرض ومن عليها وأنت خير الوارثين.
اللهم إنا نستحفظك ونستودعك أدياننا وأبداننا وأنفسنا وأموالنا وأهلنا وكل شيء حفيتنا. اللهم اجعلنا وإياهم في كنفك وأمانك وعيادك وجوارك من كل شيطان مريد وجبار عنيد وذي عين وذي بغي ومن شر كل ذي شر إنك على كل شيء قدير. اللهم حثنا بالتقوى والاستقامة وإذن من وجبة الندامة بالحال والمآل إنك سميع الدعاء. وصل اللهم بجمالك وجلالك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وارزقنا كمال المتابعة له ظاهرا وباطنا يا أرحم الراحمين. بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ما شاء الله.